Mukanda mutumine bena Kolose. Kolose chapter wa kumudilo. Meme Paul. Uvambire mukulu muswe bwangikale mupostol. Mutumibwe wa Yesu Kristo. Ne mwane tu Timote. Turitunufungile mukanda eu. Nwenu bantu bamvire mukulu. Badi basomba mukolose. Nundi bajenze bana betu muditaba. Bwalu nundi badisange ne Kristo. Jinanga ne bupole bya kudembere mukulu tatu wetu bishindame munda mwenu. Tuditwele mvire mukulu tatu wa mfumu wetu Yesu Kristo twasekejele matukonsu. Paturi tutendelela bwalu bwenu. Bwalu turi bumvwe lumu lwa munu jinuitaba Yesu Kristo. Nunanga bantu bonso badibitaba mvire mukulu. Pavo lumu lwa disanga. Lujili nuambila mali malalela. Lufike kwenu musangu wa kumpala. Bavo banu manishe ditekemena jijilu lunupetesha. Nenkuditaba ne jinanga binu jinari. Bidibishinda mene pa minu jinitekemena. Bidibo banu lamine mudiolu. Lumu luadisanka lujilu tangalaka. Lutuajila bantu babula babujima jakalenga. Jakalenga edike divwa lumu elu lunutuajila nwenu kabiti. Bitu adije kurituko jivobo banu manishe musangu wa kumpala jinanga didembire mukulu utunanga naji. Nwenu kushadike bimpe mudilumu alu. Epafras udi wenzele Kristo mudimu pamonetu ke uvo munu longeshe bwalu wabu. Umudimu udi unukwachila udi ulamate Kristo ne moyo umwe. Yeye ke uvo mutumanishe jinanga jivonyuma mwimpe mujula munda mwenu. Kepa turi tunulombela amukunulombela kudimbire mukulu. Bitu adije kudituku dituri banu manya. Turi tutendelela mbire mukulu. Tulomba bwanu shungulule bimpe bidiye muswe. Anupe menji ne lungeni bya kudinyuma wende. Naku nenu mone mwakusomba mudimfumo muswe. Wenza kabili diba jonsu bidibi mulengelela. Nenu enze midimu mimpe ya mishindi yonsu. Nenu ye kumpale mujimanye jenu jamvire mukulu. Turi tulomba kudimire mukulu bwa anukankamike ne bukole bwa butumbi bwenu. Bwanu mone mwakumva mali wonsu ne luturu. Ela imvire mukulu tatu twasekijila ne disanka. Bwalu udi munwenze bantu bedi mwakupete bumpyani budiye mutekele bantu bende mubukalenga bwende bwa butoke. Bwalu mutupikule kubukole bwa mijimu. Mutu bweje mbukalenga bwa mwanende munanga. Mwanende keudi mutupikule mutujimijile mibi. Kristo udi chimfwanyi chidi chimweneka chambire mukulu udi kayumweneka. Yeye udi mwana abute. Udi mupite byonso bidimbire mukulu mufuke. Bwalu kudiye mvide mukulu mufuke byonso. Bidi mujulu ne bidi pabuloba. Bidi bimweneka ne bidi kabi bimweneka. Makole amulu, makalenga, makokeshi, ne mafu. Vide mukulu uvo mufuke byonso kudiye, kabidi bwalu bwende ye. Kristo uvu. Bintu kabi byanje kwikala. Bintu byonso bidi bishala mwaba wa. Amumunda mwende. Chisumbu cha Beneditaba chidi mubidi. Yeye udi mutu waji. Udiye kekudi moyi mpya wa mubili yao utuajisha. Bwalu yeye ke mwana abute wakumpala uvo boba bishe kubafwe. Bwakwikala wakumpala mubyonso. Bwalu mvire mukulu uvo mujadika bwakwikala ye mujima munda mwa mwanene. Munjadike kabidi bwa byonso bipingane kudiye. Bitwe nende ndondo munda mwa mwanende awo. Kulufulu wa mwanende pamuchimu cha makane. Mvire mukulu mubweja bupole panka jipende ne byonso. Ke muvoye mupinga je byonso kudiye, mutwe nabi ndondo. Nanshe ne bidi pabuloba, nanshe ne bidi mujolo. Kukale nwenu kabidi nuvo kule ne mvire mukulu. Nuvo baluishi bende. Bwa maluma bi onso anuvo nwela meji, ne anuvo nwenza. Kadi mpinje umvire mukulu mutwe nwenu ndondo. Kulufu luvo mwanende mufwe bubantu bonso.
ke muvoye munwenze kumpala kwende bantu bachishila bakane kabayikalema kajinunine bwa kunanukila muditaba bashinda memo kanu inutenkakana kanu jimishi jitekemena jinuva bapete kacha banu manisha lumu lwadisanka ke lumu lwadisanka luvoboba longesha bantu bonso kabijilunji meme polo ngenzele mudimu muvambire mukulu muswa pinjeu njinsanka bwa makenga adimankwate bwalu bwene bwalu kumakenga anyi njinkumbaja makenga adi Kristo kaimwanje kumvwa bwa mubidi wende momu mwene bwa chisumbu cha Beneditaba njinkwatile chisumbu cha Beneditaba mudimu bilondeshile mudimu udimbire mukulu mungimikile bwalu bwene vomumpeshe mudimu wakumanisha lumu lwadisanka amu mudilu ke lumu luvoye musokeke bantu bonso mubikondo byonso kajiluliye musoko lwele mpinjeu bantu bene mvire mukulu uvo musoko bamanisha meji masoko memimpe amushinga mukole adiye na ubwal bwa bantu bonso adinu Kristo udi mundo mwenu bwalu bwende nudi mwakutekemenene netu disange nembire mukulu mubutumbi bwende hemu turitumanisha muntu yonso Kristo turi tudimuisha bantu tubalongeshe ne meji onso atudi na bwa muntu yonso amweneke kumpala kwambire mukulu mukole mushindame mudidisanga jende ne Kristo ke mudimu undi ntachile ndwanga na mvita ne bukole budi Kristo umpesha bwalu ke budi bwenza mudimu munda mwanyi Kolose chapte mwibiji njimuswe bwanumanye mvita mikole inji ndwangana bwalu bwene kabidi bwa bena Laodikia ne bwa bantu bonso balika bayibanji kumanya njindwangana bwa bikale ni moy wa bukiti banangangane benze chintu chimu bamanye mali onso mubulelele bashindame munda mwao ke mudibo mwakujingulule meji masakome anvire mukulu momu mwene Kristo nkayende yeye kensapi idikangula yunzulula bibuchile bisakome byonso bya meji nelungeni bya kudimbire mukulu njinwambile nanku bwa muntu nasha umwe kanushimine myako ya bujimu nasha meme chinenu pabwipi kadi mulungeni njinenu njinsanka bwa kumona munu dibenza chintu chimu bitebe Kristo ni moyi mushindame nenkupanu dibamane kuiteba Yesu Kristo bumfumu nudisange nende asa imiji munda mwene shindika imyo yenu kudiye shinda mai amukushinda madiba jonso muditaba kanu sesuki kubivobo banilongeshe nwele mvide mukulo tose kijila mwene mos jimukai bwa muntu kanushimi ne malongesha apatupu amumeji abantu kemeji adi mafume kumalu adi bantu balongeshangana ne kudi makole amulu kedika yene mafume kudi Kristo to bwalu mvide mukulu udi mushima munda mwa Kristo mubu muntu bwende nuvo bapete byonso mene mudidisanga jenu nene Kristo udi mfumu wa makelenge onso ni wa makale onso amulu kanuvo badisange ne Kristo yeye uvo mumushe bukole bwa bubi munda mwene ke muvoye munu teke panshi kadiki mushindu udi bantu batekanga na panshi nansha bwalu pavobo banute mumai bavo banujike pamwene Kristo kajinuvo babike kabidi pamwenende bwalu panuvo bitabe nuvo badifile kudimbire mukolo mwena bukole uvo mubishe Kristo kubafu ukale nuvo bafwe bwalu kababo banuteke panshi momu mwene nuvo badine mububi kadi mpinje umbire mukulu munu bishe pamwene Kristo mutujimijile mibi yetu yonso uvo mushipe mukanda uvo uleja mutu vo bene chibao utusongwela uvo mumbushe bukole bwao bwalu muupopele pa muchimu cha makane kumuchimu cha makane
ke kuvo Kristo mujipikule kumakeleng ne kumakole amul muafishe bundu kumeso abantu bonse bwalo muye nawo bubena lukana mulwendu lwadi chimuna jende kanu teleji badi banujani bwa binu dinuja nanshe nuno nanshe bwa bibilu bwa ng'ondu mupya nanshe bwa dituku jadikisha byonso abi bidi amu mundidimbi wa malu achikumpala kadi bwali bulalela budi amu Kristo kanu teleji muntu udi unujula wambane meme njinji pwekeshi njintendelela bansha mvide mukulu udi undesha malu muntu wananku udi uditambisha patuku wele amumeshi abantu kende ulamate Kristo udi mutu Kristo nkayende udi udisha mubidi mushimu ulamakasha manungu ne mijilu byawo udi undisha mubidi mudimbire mukulu muswe nudi bafwe pamone Kristo mbanu pikule kumakole amulu nanku nudi basombe bubantu bapabuloba bwachinyi nudi banishe bwabanelele mikenji ya mushindwewo kwanga chechi kulabudi chacha kulenye kuto mikenjeyi idi bwa bintu bidi bijimina padi bantu bamane kukwata nabi mudimu amu bantu kebedi bayela bailongeshi bushuwa mikenjeyi ya kutendelela banshe ya kudipwekesha ya kukengesha mubidi idi mweneka uyameji kadika yena ne mushinga nasha mukese walu idi isankisha amubu muntu bwetu. Kolose chapter 3 bava banu bisha kulufu pamone Kristo nanku kebayi bya mujulu mudi Kristo musombe kudibo kujabu kole chambire muko ela imeji kubya kulu kanwedi meji kubya pano walu nukadi bafwe moyo wenu udi musokome pamone Kristo munda mwamvide muko moyo wenu mulelela ke Kristo na kudiba jamweneka ye nenu mweneke kabidi pamwenende nenu disanga nende mubutumbi bwende na kubenga imalu mabi onsu apabuloba adi munda mwenu ke bwendende malu abundu lukukalwa mubidi majinga mabi nebu konkoto bwali bukonkoto budi amu bukutendelela mvidye bileme bibi ebi kebidi bijule chiji chambere mukulu bwanyoke badi babenga kumutumikila bukalenu bubenze maluma biyananku bwali myoyo yenu ivumijame mubilema ebi kadi mpinje ubenga ibyonsu ebi chiji jifika munda chikisu kanu pendi muntu kanu wakudi myaku mibi kanu shiminyanganyi bwalu nuvubavule muntu mukulukulu ne bibijilu byende nwenu kuvwala muntu mupya udi ujenzulula jiba jonso kuchimfwanyi chambire mukulu mumufiki wende bwa amone mwakumumanya menemene nanku nashe wewe mwene yuda nashe muntu wabisamba bikwabo nashe bantu bakuteka pashi nashe kabaye bakuteka nashe wewe muntu mushidimuke nashe mushagile kubonso nashe wewe mupika nashe muntu udi ujenzela mali mujiye muswe ebi byonsu kabyena ni bwali mudi amu Kristo udi munda mwa bonsu ukwata mudi mu byonsu nundi bene chisumbu cha bantu bamvire mukulu munu nange munu sungule bwanwikale bende nankunu dine bwa kwikale ni moyo waluse wadinanga wabupwekele wabupole ne walutulu nulengu lulanga ne bilem nufuilanga ne luse misangu yonso idi muntu chilumbu ne mukwabu nulekelanga ne bilema muva Kristo munulekele bi ikala inanga ne jinanga ke mukaba udi unuswika kasha bonso pamwe bupole bunu yinupete kudi Kristo buludike meji yenu ne byonso binu jinwenza kubupole abu ke kudimbire mukulu munu bikijile bonso pamwe
bwanwenze bidimba bya mubidi umwe. Nwele mbire mukulu tose kijila bwa bwalwepu. Mwaku wa Kristo wasemishe mundo mwenu mwa umoso mudiwo. Longe shanga nayi, belanga nayi, nemeji onso anuginawo. Emoyo wenu mushima. Imbila imbire mukulu misambo, mitendu netusala. Mudi nyuma mwimpe unusaka. Kabidi ni moyo wajanyisha. Byonso binu jinwenza, nashe binu jinwamba, nubikumbaje mudina ja Yesu Kristo. Nwele amukwela mbire mukulu tosa kidila kudiye. Nwenu bakaji, tumikila ibaba yenu. Kemunu jinebwa kwenza kumpala kwa mfumu. Nwenu balume, nanga ibakaji benu. Kanu baleje mpala mubi. Nwenu bana, tumikila ibyonso bidibaledi benu bamba, bwalu kechidi mfumu mwanyishe. Nwenu baledi, kanu fikishi bana badikumbeli kwenu munda, chanana nebatekete mu maboko. Nwenu bapika, tumikila ibyonso bidiba mfumu benu bapanu bamba, kinga muboko basankisha padibubanu mone, kari tumikilai ne moyo mulelela. Bwalu nujinunemeka mfumu, nasha mudimukai unijina, nuwenze ne moyo mujima. Bwalu nujinuwenzela mfumu, kanwena nuwenzela bantu to. Nuvulukene, kumune anufute. Nenu pete bidiye mulamina bene jeni. Bwalu mfumu unijinuwenzela mudimu ke Kristo. Kadi muntu udiwenza malumabi, ne apete difutu ja malumabi avaye mwenze. Bwalu mbide mukulu ujulumbulisha bantu, kaine kansunga. Kolose chapter mwinai. Nwenu bamfumu, enzela ibe pika benu bilenge byonso binu nebwa kubenzela. Nuvulukene, nenu kabidi nujine mfumu mujori. Tendelela imbide mukulu ne munanu. Mutendelelai, numwele tosa kidila, kanu inupungila. Nutulombele kabidi kudimbide mukulu, bwa atupeshe mushindu mwimpe wakulongesha mwaku wenu. Wakumanisha bantu bwal usokome bwa Kristo. Bwalu mbangele mpinje munzu bwalu kanu, amu bwalu busokome abu. Nankulombai mbwamone mwakulongeshe bimpe bwalu busokoma abu. Amu mushindu unjine bwa kwenza. Badikabe ibene ditabu, sombai nabu bimpe. Kanu shimishi jiba patupu. Miaku yenu ibasankishe, ibalengelele. Numanye mwakwanda muna muntu yonso bimpe. Mwane tumunanga tishik, ne anwambile malu onso adi antangila. Keyeye utuditwenzela nende fumumudimu. Kabidi udi ukwate bimpe. Nankundi mutuma nanga bwanwambile mutudikuno. Kabidi bwanukoleshe kumoy. Badi bamufila kudi Onezime. Mwane tumunanga wa moyo umwe. Yeye udi wakwenu wako. Nebe numenyishe byonso bidi bipitakana kuno. Aristark utudu nende mulukani. Ne Mark mwana bu ne Barnabase badi banuele moy. Bakadi bamane kunu ambila munu jinebwa kwa kijila Mark bin. Badi ufika kwenu. Yesu uyijine di kwabo Justus udikabidi unuele moy. Kubene Yuda amubantu basatwab keba vabitabe Kristo. Turitukwatana bamudimu wakutanchisha bukalenga bwambire mukulu. Baba bansamba bikolebe. Epafras udikabidi wakwenu wako udi unuela moyi. Mwene mudimu wa Yesu Kristo eu kene upungila bwakunu lombele kudimbire mukulu. Bwanu ikale bashindame muditaba. Bantu bakole mulungeni. Badi amu bakeba kukumbaja bidembire mukulu muso. Njimujadi kese udi unu tachila bikole. Utachila kabidi bena Laodiki ne bena mu Hieropolis. Luke Mung'ango ne mulunde wetu ne Demasa kabidi
badi banwela moyo. Ela ibana betu bamulaodikiya moyo, kabidi nenimfa. Nechisumbu cha Beneditaba badi basangile mwenge. Panu ikale bamane kubale mukanda eu, nukebe bwaba ubale kabidi kudi Beneditaba bamulaodikiya. Nenu kabidi, mubale mukanda wanutumina Beneditaba bamulaodikiya. Ambilai arishipese. Enze mwebe monsu, bwakukumbaje bimpe mudimu uvobo bakwimikila. Uujine bwakwenzela mfumu. Nyaku inji nwele na imoyeyi, njinyi funde kuchanza chanyi. Kanupu moyi ne, njimulukanu. Jinanga jambire mukulu dishindame munda mwenu.